Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan xamugano, o tin xa danŋa lellen do xeeri. Lellen xubarun pay ke, o gi bangandini xa danŋa gelli tele murabitul no xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz haqqati kebe a ga taxu radio RFI kunŋa a kata a bangandini a ti yerdo xasu mukke kebe geni référendum ŋa ma i ga kata a walla baranŋa. Golliɲanka kebe ga sikki gelle hadamarenme haqqen do a taqqen danŋa Mauritanie jamaane noxonŋa i kata i sinan bataxenŋa i kata a walla baranŋa. Belgique n jamaane ŋa a do Congo n jamaane ŋa i kata a junjunu kunŋa nanti lenki kota ŋa golliɲa lemmaxu do me demande an taxa i naxa ŋa gelli kuralomon karanŋa. Ha bismillah, xubarun pay ke Soninka an xanne ŋa i ga gillit xa danŋa gelli xa telen ka be geni tele murabitu no xubarun po fana ngeni kebe Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz haqqati kebe kunŋa a ga taxu radio RFI ya kunŋa a kata a bangandini a ti yerdo xasu mukke e kunŋa kebe geni référendum ŋa ma i gedi wara baranŋa a kata a bangandini e kun a kata a bangandini a ti kesu kunŋa a geni kunŋa dialogue kebe geni baranŋa a geni barantondo o fanka parti i naxanŋa kunŋa a kata a bangandini a ti do résultat ku ben ku bogu kunŋa a kata a bangandini a ti résultat ku i wi i dorno o sirinŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti sine kebe geni 2016 kunŋa an da jofe haqqati su kunŋa jomu do o xeeri kammanŋa ma i gi kata a gilli bak torenŋa i na a kini serbe do a ga nxawanta. L'Observatoire mauritanien des droits de l'homme o na a bangandi i xa danŋa a gadi gondi ɲanka kebe ga sikki gelle hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa Mauritanie jamaane noxonŋa i kata i kittun kinni me kunŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott na taxe deberi o na bangandi xa danŋa i gedi sinan bataxe kebe wara baranŋa a yani sine kebe ga giri dangi a geni sine 2016. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa yimmanke kebe ga sikki gelle hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa haqqati kebe a gedi digame ŋutu kunŋa a kata a bangandini Mauritanie jamaane ŋa i ga alhala a kebe kunŋa gelle hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa a kata a bangandini kunŋa a moxo mancu u kunŋa hadamarenme haqqen do a taqqen ŋa a ga moxo kebe Mauritanie jamaane noxonŋa. Xa a ga tifi i digame kebe kammanŋa a kunŋa a yani fonna an xayaxu u karanŋa a ti Mauritanie jamaane ŋa xotanŋi i ya gelli hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa a suntoxo kunŋa fonnan xawun karanŋa a kata a bangandini i kunŋa a ti na fere ɲa kunŋa fonnan xawunŋa i na i haqqen do i taqqen ŋa i na a sigindi i kunŋa gelli kebe geni kunŋa hadamarenme n taqqe haqqen do a taqqen karanŋa. Forum kebe ga démocratie nga jangana a do gambanaxunŋa o na bangandi i xa danŋa koye ke noxonŋa i kata i kittun kinni me kunŋa na a taxe deberi o na bangandi xa danŋa taxe ke kunŋa i ka masalana geli sandan kamma a geni jamaane cersinin faraxunde en kamma. O na a bangandi xa danŋa i be e geni kunŋa Yahya Wul Ahmed Waqif kunŋa o na bangandi xa danŋa a ke Yahya Wul Ahmed Waqif kunŋa a ga kata teyene forum ke e taxe ŋa ken taxe a ga tengene geli jamaane cersinin faraxunden karanŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti Mauritanie fankanŋa a gedi ɲi kunŋa i gedi dialogue kebe wara baranŋa. Dialogue ke kunŋa mana suntey beri yaxe sumu kite gelli xota kebe ga Mauritanie n jamaane ŋa gelli politique n karanŋa nan daga a wara bire moxonŋa. O na a bangandi i xa danŋa i be e geni kunŋa Wul Dahi i kunŋa a ke Wul Dahi docteur geni kunŋa a ga sikki gelli kebe geni droit an karanŋa haqqati kebe kunŋa a gedi digame ŋutu kunŋa a ti jamaanen certirinŋa kunŋa i di i keɲi gelli tarixi noxoɲa fankanŋa a golliɲiŋi ndini moxo kebe e gan xawanta. Xa a kata a bangandini kunŋa a ti serte kebe jaten geni 38 kunŋa a feti xo Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa aw serte ke wuttu kunŋa aw rono i bumbunŋa aw yillan kuppana moxo o kebe gan xawanta. Harbisa a kunŋa wali wutte kata ɲana Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott ke wali wutte kunŋa i ga xilli Mahar. O na a bangandi xa danŋa wali wutte ke a ga sikki gelli Alla toxon karanŋa a geni Qur'anil Karim tangande ŋa. O na a bangandi xa danŋa ke wali wutte kunŋa a kata ɲana Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott. O na a bangandi xa danŋa ke wali wutte kunŋa yirigi yani a ta kargande ŋa i ga a deberni. O na bangandi xa danŋa ke wali wutte Forum mondial ke be ga sikki kunŋa gelli Qur'an tanganden karanŋa i ya gedi ke wali wutte deberi kunŋa. A do kofo kunŋa, ken kofo a ga siki gelli i gollu surun karanŋa i ga xili A'malil Khairiyya. O na a bangandi xa danŋa i yandi ke wal wutte wara baranŋa fonnan xawu ku ben gi teye kunŋa. A yani tandumi fonnan xaye ku fonnan xawu kunŋa bane sudi i fune nganti moysi. O na bangandi xa danŋa ku fonnan xawu kunŋa Qur'an ke kunŋa i di i tangaya moxo kebe gan xawanta i yummunŋa. Ke wal wutte e kunŋa a ɲana Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott haqqati kebe kunŋa i yimman ke ngedi digame ŋutu kunŋa a kata a bangandin kunŋa a ti kesu kunŋa. Kudo kebe geni Qur'anul Karim ŋa i ga a kurumbaxundini moxo o kebe kunŋa a do i ga a sembendini moxo kebe gelli Mauritanie jamane noxonŋa. On da giri nonŋa o na teŋe Gambi jamane ŋa, Gambi jamane ŋa lenki e kota ŋa a kunŋa i assemblée ŋa a yimma an kaxunŋa a ni yaxare ɲa maxa gelli Gambi jamane ŋa a geni Mariam Jack Danton o na a bangandi e xa danŋa. Ke Mariam Jack Danton a ga fankan parti ŋa o na bangandi e xa danŋa. A geni kunŋa a do Adama Barrow kunŋa i ga gollindi do me gelli lenki gemiɲa, gelli lenki gemeri, gelli a gemiɲa jama ɲimmanke e kunŋa gelli Gambi jamane ŋa. O na bangandi xa danŋa haqqati kebe a gedi nome kunŋa a yille yaxaru naxati tanani nomene kunŋa na i kefi a ke Mariam Jack Danton. O na bangandi xa danŋa yaxaru ku beni a gedi nome kunŋa i su kunŋa i ga golɲana gelli député ku golli ɲanka noxonŋa. O na a bangandi e xa danŋa ke wal wutte e kebe gi ɲa kunŋa Gambi jamane ŋa. O na bangandi xa danŋa i fanka ke parti ŋa a yandi wale ŋutu kunŋa beri i kata 30 a do siège bane ya a kita. O na bangandi xa danŋa parti kutuku u kunŋa i gedi siège nu ku beni kita kunŋa bane sunti dangini i karago. Congo jamane ŋa o na bangandi xa danŋa lenki kota ŋa goliɲalle maxu ntaxa i do Belgique jamane naxa ŋa demanden taxa i naxa ŋa gelli i kurallo mon kara ŋa o na bangandi e xa danŋa ke kunŋa Belgique jamane ɲandi koy kunŋa i gedi bataxe ŋutu kunŋa bataxe ke na xay katti fartaxunte kebe ga Congonko ndanŋa gelli Belgique jamane ŋa i xa kata bataxe ke kunŋa i kata a dangindini moxo kebe ga an xawanta. Xa har bisa kunŋa Congo jamane ŋa har goliɲalle maxu ganta xa i naxa ŋa gelli kurallo mon kara ŋa xa har bisa e i mulla kunŋa i na soro kiniya kun soro kunŋa i na fay kunŋa i kurallo mon ŋa i ga i formene i danŋa moxo kebe. Kesu kunŋa o na a bangandi i xa danŋa xubaru nge dirti moxo kebe i be geni Bruno, a ken Bruno Brante e geni kunŋa a gedi ɲi kunŋa i gedi nome e kunŋa ministre ni ɲimmanke ŋa kunŋa xubaru nge dirti moxo kebe Belgique nko ŋa i mi sowo a nomination ke, ke ɲandi sindi ke xatiba yesu riti kunŋa. O na a bangandi xa danŋa Belgique nko ŋa i ni mulla ya kunŋa Kabila a geni Congo jamane ŋa a geni a golɲe ŋa a geni a gollini moxo kebe e kunŋa i sere beni xa ga tore ŋa lenki i ni mulla kunŋa i na Congo jamane ŋa i na a ɲa a ken alhala ya. O na a bangandi xa danŋa kesu kunŋa a ri haqqati i kebe kunŋa Congo jamane ŋa tangande ŋa hari a fonne ganti dono ŋa kotsu kunŋa soro ɲaga i ga soro ɲa do duna fatana bakime kunŋa gelli i Congo jamane noxonŋa. Har bisa kunŋa xubaru ŋa o ni hantati xa danŋa Palestine, o na bangandi xa danŋa taxe congrès kunŋa a kata ɲana kunŋa gelli Rotterdam, o na bangandi xa danŋa Rotterdam kunŋa a ga kappa Hollandia a kunŋa, o na a bangandi xa danŋa ke congrès kunŋa a geni i congrès e tammundo i kargande ŋa kunŋa i ga a deberini sine su. Ke congrès kunŋa a geni i ga xili congrès Palestine Europe. Kesu kunŋa Palestine ncarero mo ku ben ga birene gelli jaman falle a suntuxu Europe kunŋa. I ga me ɲini i ga i kittu kinni me i ga i haqqilun paraxunu me kunŋa gelli Palestine karanŋa beri i kata bangandini i ti sere beni kunŋa i gi i bogu Palestine jamane noxonŋa i ga daga jaman tanani i na tu har bisa a kunŋa Palestine i suwa a kofoni. Ke ɲandi sigi ku soro kunŋa i ga i wullindini ma kota kunŋa ku soro i katana yillene kati Palestine jamane ŋa i suna kata i kittu nkinni me kunŋa xoso ma kebe ga Palestine kondo Israel ni naxa ŋa i suna kata gajaŋe ke gajaŋana beri i kofo ɲani beri i kata a bangandini kunŋa i ti i nda ɲa a kunŋa o direye sunda sigi kunŋa soro ni kittun kini me i na daga kunŋa i ni Israel ku i ni i sogo ɲa kinniya te ken xa foyani a gemi gemu. Mare mu terinkano lenkodu ko a kita xa danŋa xubaru o geni i bangandini xa danŋa gelli tele murabitun xa katte o bucce xa wara kunŋa ma o gedi xa simmandi do xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz haqqati kebe a ga taxu radio RFI a kata a bangandini a ti ke yere do xasmu ke kunŋa ma i ga kata référendum ŋalla baranŋa. Golli ɲanka kebe ga sikki gelle hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa i kata i sinen bataxenŋa i kata a walla baranŋa. Congo jamaane ŋa, o na bangandi xa danŋa i do Belgique jamaane ŋa lenki kota ŋa me demande a do golli ɲa lemmaxu an taxa i naxa ŋa gelli kura lemmaxu n karanŋa. Mare mu terinkano, o do xa ciga, o do xa mama, ti xa terinke yindo xa fayinde ŋa lenki, o do kuwa kita xa danŋa xubaru, o geni i bangandini xa danŋa gelli Télé Mourabitoun, o wutini xa danŋa o xumbene. Alla ga na duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.